fungani maʻau, ko e tala lelei maʻaku. Ko e tala fungani maʻau, ko e tala lelei maʻaku. Ko e tala fungani maʻau, ko e tala lelei maʻaku. Ko e kāinga, ʻoku maʻu ʻa e tolu fakatātā, ʻe puleʻanga Tonga ke fai ʻa e mali māʻoniʻoni. Siʻa ngāueʻaki ʻa e fonua fakatētē ʻi Koloapalu, pea mo ʻAla ʻi Vailahi, Taupaki, ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, mo e fakatangata. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku tatala ki ai ʻa e loto kope. ʻOku ke tokaimaʻananga maʻamautolu. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe lilo ke fakaʻofia mei he ʻAfiona. Tafu muʻa e ngaahi fakakaukau ʻa mautolu ʻaki ho Laumālie Māʻoniʻoni. Ke lava ke mau ʻofa haohaoa ki he ʻAfiona. Mau ʻalu ʻo fakalāngilangiʻi ʻa ho huafa toputapu. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Meʻa pē ʻoku. Ko e hiva ua, ko e himi 420, 420, ko e folofola himi. Siʻi kolo ē ko Kena ʻi loto Kāleli, naʻe fua hā ʻi hena ʻa e ivi ʻo e ʻEiki. Naʻe ʻikai ko e fafanga ʻe faitoʻo mahaki, ka ko e kātoanga, ko e fai pē ʻo mai. Hono ʻikai mālie ʻa e ngāue naʻa ne fai. Liliu ʻa e vai ke uaine, ke fakatātā ʻaki. He ko e tuʻutuʻuni ke fai lelei ʻa e mali, kuo kehe ʻeni ʻa e moʻui, kuo uaine pē ʻa e vai. Ko e fua tāpuaki ʻa ʻetau tamai, ke hoko pē ʻa e mali ko e koto fiefia. Ke hanga ʻo liʻaki ʻa e kāinga kotoa, kae piki ki he uaifi, ko e mataʻikoloa. ʻEiki, ke tāpuaki mai ʻa e ongo meʻa ko eni, ʻo hangē ko e mali ʻi Kena Kāleli. Ke hā ʻi hona ʻapi ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ko e feʻofoʻofani, ko e uaine kotoa. 13 e vahe, ʻuluaki e veesi ki hono 7. 1 Kolinitō, vahe 13, veesi ʻuluaki ki he 7. ʻIo, ʻoku hā atu foki ha hala ʻoku fungani hake. Neongo te u lava ke leaʻaki ʻa e ngaahi lea ʻa e kakai, ʻio, mo e ngaahi lea ʻa e kau ʻāngelo, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ko e meʻa pē kuo hoko ki ai, ko ha ukamea ongo au, pe ko ha simipale tatanu. Pea neongo te u lava ʻa e malanga palōfisai, neongo te u aʻusia ʻa e ngaahi misiteli kotoa pē, mo e faʻahinga ʻilo loloto kotoa pē, ʻio, pea neongo te u ʻosiki ʻa e tui, ʻo lava ai ke hiki moʻunga, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ko e meʻa noa pē au. Pea neongo te u tufutufa ʻa e koloa kotoa, pea neongo te u liʻaki ʻeku sino ke lava ʻeku pōlepole, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai hano ʻaonga kiate au. Ko e ʻofa ko e meʻa mokomoko mo angalelei. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai te ne meheʻa, ʻoku ʻikai te ne fai pē ke ongoongoa, ʻoku ʻikai te ne fakafuofuolahi, ʻoku ʻikai te ne fai taʻetaau, ʻoku ʻikai te ne kumi ʻene lelei ʻaʻana, ʻoku ʻikai te ne fakaʻita, ʻoku ʻikai te ne lava ʻa e kovi, ʻoku ʻikai te ne fiefia ʻi he taʻetotonu, ka ʻoku ne kaungā fiefia mo e moʻoni. ʻOku ne hukumu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻoku ne tui ʻi he meʻa kotoa pē, ʻoku ne ʻamanaki ʻi he meʻa kotoa pē, ʻoku ne kātaki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻĒmeni. Here they stand, hand in hand, day and ʻoku lau mai kitautolu he efiafi ni, ʻoku hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kalētia, 5 ʻa e vahe, 16 ʻa e veesi ki he 18, ʻo hiki ki he 22, ʻo tuku ki he 26. Kalētia vahe 5, veesi 16 ki he 18, hiki mei ai ki he veesi 22, ʻo tuku ki he veesi 26. ʻA ia ko e hono hiki. Pea ko ʻeku lea ʻeni, mou fou ʻi he Laumālie, pea ʻe ʻikai ai ʻemou momoi fakaai ʻa e holi ʻa kakano. He ʻoku holi tuʻu ʻa kakano ʻo fakafepaki ki he Laumālie, pea pehē mo e Laumālie kia kakano. He ʻoku na fetaʻofiʻaki ʻa e ongo meʻa ko ia. Koeʻuhi, ka ai ha meʻa ʻoku mou loto ke fai, pea ʻoua te mou fai. Ka ʻo kapau ʻoku tākiekina kimoutolu ʻe he Laumālie, ka ʻoku ʻikai te mou moʻulaloa ʻi he lao. Veesi 22, ka ko e fua ʻo e Laumālie ko e ʻofa, ko e fiefia, ko e melino, ko e anga mokomoko, ko e angaʻofa, ko e angatonu, ko e anga falala, ko e anga kātaki, ko e anga fakamaʻumaʻu. ʻOku ʻikai ha lao ʻe taʻofi ʻa e ngaahi meʻa pehē. Ka ko kinautolu ʻoku ʻa Kalaisi Sīsū, naʻa nau tutuki ki he kolosi ʻa e kakano, mo e ngaahi oʻi, mo e holi. Kapau ko e Laumālie ʻoku tau moʻui ai, tau laka foki ʻi he Laumālie. ʻOua naʻa tau hiki ki he fie ongoongo, ʻo fepolepolei, ʻo femehikitaʻaki. ʻĒmeni. Kāinga, tau palaʻi ne ʻaho ʻa Kuama Kaini, ʻo ka matani nei e mali. ʻA ia ko hono maumau, naʻe tuʻutuʻuni he taimi kei haohaoa e tangata, ʻo fakatātā ʻo e misiteli ʻo e nofo ʻa Kalaisi mo hono siasi. ʻOku hā ko e meʻa māʻoniʻoni ʻa e mali, naʻe ʻi hono kātoanga ʻa Kalaisi, ʻo ne fakalāngilangiʻi ʻi heʻene fai ʻene ʻuluaki mana. ʻIkai ko e meʻa ko hono ʻai ha taha, ʻo fai mo noa, ʻo hangē ko e meʻa vaine. Ka ke fai ko e fakaanga ke fakakaukauʻi ʻi loto ʻapasia ki he ʻOtua. ʻI hono ʻapoli foki, ngāue mo e tuʻutuʻuni ko ia, ʻa ia ko e taʻofi ʻo e ʻauha ʻo hotau faʻahinga. Ka ke tupu ʻaponekina ʻa e kakai ʻi he anga fakalotu. Kae ʻumaʻā e meʻa tēpū, ʻi ai e tokoniʻaki ki heʻetau fononga ʻi māmani ʻi he lelei mo e kovi fakatouʻosi. Meʻa ko ia ʻoku hoko ai ki hena ʻa e kāinga ni. Ko ia ka ʻi ai ha taha ʻoku ke ʻilo ki ha meʻa ʻoku totonu ke taʻofi ai ʻene mali, ke ne lea ki ai. Pea ka ʻikai, ne longo pē ʻo taʻengata. Ko ia, ka ʻoku ʻilo ha taha ha meʻa ʻoku totonu ke taʻofi ai hono mali, tau ako ko e tala. Ke mo ʻilo pau, ke hala mo folofola. ʻIkai ke ʻalu ai ʻa e ʻOtua, ʻikai ke tonu ʻene nofo. ʻE siana mai ka he ko ngā fakatētē ʻi ko ʻApalahame. ʻOku ke loto ke maʻu ʻa e vai ʻa e ʻApalahame, ko e vai fakamaau. Ke mo nofo fakataha maʻu maʻu. mateuteu ʻo ʻalu. ʻOku ou ʻomi koe, hala ʻi Vailahi Tauaki, hoku uaifi fakamaau. He ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē. ʻI he lelei mo e kovi, ʻi he maʻumeʻa mo e masiva, ʻi he mahaki mo e moʻui. Te u ʻofa mo tauhi koe, kae ʻoua ke fakamāvae ʻa kitaua ʻe he mate. Fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Ko au, hala ʻi Vailahi Tauaki. ʻOku ou ʻomi koe, Siaosi Maekafa, ʻIkamoana Fakateitei Tauaki, hoku husepāniti fakamaau. He ʻaho ni, pea fai maʻu ai pē, ʻi he lelei mo e kovi, ʻi he maʻumeʻa mo e masiva, ʻi he mahaki mo e moʻui. Te u ʻofa mo tauhi, talangofua kiate koe, kae ʻoua ke fakamāvae ʻa kitaua. Fakatatau ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Ko ʻeku fuakava eni kiate koe. Tau lotu. Tāpuakiʻi ʻEiki ʻa e foaki ʻo e māmani, fakaʻilonga, ʻo tauʻiaki ʻa e ʻofa tōnga ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e ʻa e māmani, ʻo e nima. Fakaʻilonga, kovinānite kuo ta fai. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau lotu. Tāpuakiʻi ʻEiki ʻa e foaki ʻo e māmani, ko e fakaʻilonga ʻo e tauʻiaki ʻi he ʻofa tōnga ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e ʻa e māmani ki ho nima, fakaʻilonga ʻo e kovinānite kuo ta fai, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa ia ʻa e lea ʻa Siaosi Maekafa ʻIkamoana Fakateitei Kolokoʻala, ʻo hala ʻi Vailahi Tauaki, ʻo nofo fakataha he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku na fakamoʻoni ki ai, ʻi heʻena puke atu ʻa e nima mo e maama ko ia. Ko ia ʻoku ou fakahā, ko e husepāniti mo e uaifi kinaua, ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko kinautolu kuo fakahoko ʻe he ʻOtua, ke ʻoua naʻa fakamāvae ʻe ha tangata. Tāpuakiʻi mai kimoua ʻe he ʻEiki, pea maluʻi. Hā mai e fofonga mai ʻa e ʻEiki kiate kimoua, pea ke ne ʻaloʻofa. Ke ʻofeina kimoua ʻe he ʻEiki, pea ke mo lakalaka ʻi hono muʻa ʻi he. ʻOfa ke tāpuakiʻi mo tauhi kimoua ʻe he ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa ke ʻafio lelei ʻa Sihova kiate kimoua, pea fakafonu ʻa kimoua ʻi he ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē. Koeʻuhi ke pehē hoʻomo feangai ʻi he moʻui ko eni, pea mo maʻu e maama taau ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. Folofola Himi hono ua, 566, fakamolemole meʻa pē ʻi lalo. 566 e Folofola Himi. Sīsū he fotu ʻi he toʻomanu, masani mai ki he meʻa fuli pē. ʻOku ou tuʻu ʻi ho afe ʻi taulalo, siʻi ʻofaʻanga hoku laumālie. Ko hai ʻe lau ʻa e ʻofa ni fungani, ʻa e misiteli taumamaʻo atu? Ko e poloʻi au ʻa ʻAtonai, ʻo ʻoku ia pea ʻoʻona au. ʻE Sīsū, toʻo ʻa e loto ni ʻoʻoku, silaʻi ke ʻoua ʻe hū ha meʻa kehe. Ke u mate mo moʻui pē moʻou, ʻo nofo ai pē sio taʻemele. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga, ʻi he kātoanga fakaʻotua ko eni, maʻimoa ʻa e ʻOtua, ʻa e nonofo mali ʻa e tangata mo e fefine. Talu pē mei he kamataʻanga ʻo māmani, ʻuluaki tangata mo e ʻuluaki fefine. Fakatapu atu ki he houʻeiki. Tapu kia Tavale, kae ʻumaʻā Sika, pea ki he Kulaʻitaofa, pea ki he ongo fāmili. Tapu ki he ongo faʻē, Vaialopalo, kae ʻumaʻā ʻenau taupaki. Pea mo e fakatamatama lelei ke fakahoko e finangalo ʻo e ʻOtua ki he nonofo mali māʻoniʻoni hake ʻoku mou meʻa ki ai ʻi he tala ʻo e mali he ʻaho ni. Fakatapu atu ki he kau pule, Falelotu Senituli, kau pule ʻo e ngaahi kolomotuʻa, ʻo maʻa e kau tokoni ʻo e vāhenga foʻou, ʻo faifekau. ʻOku ou fakatapu atu ki he ngaahi kāinga kotoa pē, kau fakaafe, pea pehē kia Hingano pea mo e kulupu mūsika ʻoku nau tataki mai he ouau ʻo e ʻaho ni. Ke ʻatā muʻa ke u fakafofongaʻi haʻatau talamonū mo ha kiʻi poupou kia Siaosi pea mo ʻAla ʻi he ʻaho ni. Siaosi Moala, ko hoʻomo meʻa naʻa mo lau lelei ʻo hoʻomo ongo fakafofonga. ʻOku ou tui naʻe tonu hoʻomo fili ongo fakafofonga ke na lau e folofola, na lau lelei ʻaupito e folofola. Mahino ʻaupito ʻaupito ʻa e ʻipiseli ʻo e ʻofa, pea mo e ʻipiseli ki he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ongo fakakaukau ʻe ua ʻe tolonga ai ʻa hoʻomo fuakava ke mo nonofo ko e husepāniti pe mo e uaifi. Ko e ʻaho ni ʻoku ʻikai ke mo kei foha pē mo e ʻofefine, fāmili mo e siasi, ka ko hoʻomo husepāniti mo e uaifi he ʻaho ni. Ka mau talamonū, fononga mai hala husepāniti mo e uaifi. Pea mau talamonū atu ki he taimi ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke mo hoko ai ko e tamai, ko mo e faʻē. Fāmili ʻo mo loto fale. Ko e fuakava ʻo e ʻaho ni, ko e fuakava taʻengata. ʻE toki tuʻutuʻuni pē mate ʻosi hoʻomo fuakava. ʻIkai tuʻutuʻuni ia, ʻikai te mo tuʻutuʻuni kimoua ʻa e ngataʻanga hoʻomo fuakava. Heʻikai tuʻutuʻuni ia hoʻomo fāmili, pe ko e toe taha. Ko e ʻOtua pē te ne toki tuʻutuʻuni, taimi te ne toki ui kimoua ke mo hiki ki he maama kahaʻu ke moʻui taʻengata. Ko e kiʻi peseti pē eni ia mahalo ʻe 10 ʻo e toki mali kuo mo ʻosi meʻa ai. Ko e fuʻu peseti ʻe 90 ia, hala fononga ʻo e mali, te mo toki aʻu pē. ʻE ʻi ai ʻa e lelei mo e kovi fakatouʻosi. ʻE ʻi ai e masiva mo e noʻomea fakatouʻosi. ʻE ʻi ai ʻa e moʻui lelei mo e mamahaki, ʻa e faingofua mo e faingataʻa, ʻa e mamahi mo e fiefia, ʻa e tangi mo e malimali. Ka ko ia ha meʻa ko e mali, ka. He ko ʻetau mali, ka tau nofo ʻi māmani. Ko e ʻosi pē mali ʻaho ni pea mo hiki ʻo hangē ha ʻāngelo ʻi langi, ʻoua te mo toe ʻinasi he ngaahi taʻu ʻo māmani ko eni. Ko e ʻuhinga ia hoʻomo fuakava he ʻaho ni. Ke ne hanga ʻo maluʻi he ʻikai tuʻutuʻuni e ngaahi tuʻunga moʻui, ʻa e tolonga mo e fuoloa ʻa hoʻomo nofo mali. Ko e tuʻutuʻuni pē ʻOtua ia ke tau nofo he māmani faingataʻa. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke tau ilifia. Meʻa lelei nofo mali. Hanga ʻo ʻipiseli ko eni, fakalotolahi, tolonga mo nofo mali. ʻIpiseli ʻo e ʻofa. Ko e ʻofa ʻoku faʻa kātaki, ka ʻoku anga mokomoko. ʻOku ʻukuma he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻamanaki he meʻa kotoa pē. ʻOku tui he meʻa kotoa pē. ʻOku kātaki he meʻa kotoa pē. Ko e ʻofa ia. Te ne hanga ʻo pukepuke. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoua ʻe fakafalala he kakano ʻo hoʻomo moʻui. Tuku ke tākiekina kimoua ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e konga pē eni e ʻipiseli. Ka ko e konga mahuʻinga ʻo e ʻipiseli naʻe ʻikai ke lau atu, Kalētia vahe 5. Kapau ʻe tōkaki e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoʻomo moʻui, pea ʻe fua mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e fiefia, ko e melino, ko e anga mokomoko, ko e anga maau, ko e ʻofa, ko e ngaahi fua e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau ʻe tōkaki mo fakamamafa e moʻui e kakano, ko hono fua, hā pē he ʻipiseli. Ko e feilaulauʻi, ko e feiteitani, ko e fakafaʻahi. ʻIkai ke tolonga ai ʻa e nofo mali. Te u fakaʻosi pē ʻa e kiʻi poupou ko eni. ʻI he lau ʻa e tangata ongoongoa ʻi he ngaahi senituli kimuʻa, Charles Reed, Sālesi Liti. Ko ʻene fakatātā ʻa e anga e moʻui ʻa e tangata ʻoku hangē ko ē ke tau tōkaki ko ē ha tenga ki kelekele. Pea ʻoku ne pehē, kapau ʻe ʻi ai ha fakakaukau ʻoku te hanga ʻo tokaki ki hoto ʻatamai, ʻe nofo maʻu he fakakaukau ko ia, ʻe hoko ʻa e fakakaukau ko ia ke ne hanga ʻo utu mai, ʻe fanau mai e meʻa ko ē te te hanga ʻo fai. Pea kapau te te toutou fai ʻa e meʻa ko ia, nofo maʻu he fakakaukau, hangē ʻe tokaki ʻa e foʻi ngāue ko ia ke te moʻui, ʻe hoko leva ʻa e foʻi ngāue ko ia ko hoto ʻulungaanga ia, ko hoto ʻulungaanga maheni. Ka te toutou fai e ʻulungaanga maheni ko ia ke tokaki ke moʻui, ʻe hanga leva he ʻulungaanga ko ia ʻo fanau mai ʻa hoto kita moʻoni, ko kita moʻoni. Ko hoto kita moʻoni, kapau te te nofo moʻoni ai, te te hanga ʻo ʻomai ʻa hoto ikuʻanga ko ē ʻe iku ki ai ʻete moʻui. Ko e anga e fakatonga ko ē, ka ko e fakapilitānia ʻeni ʻoku pehē, sow a thought, you reap an act. Sow an act, you reap a habit. Sow a habit, you reap a character. Sow a character, you reap a destiny. Kapau ʻe nofo maʻu ke tokaki ʻa e ʻofa fakaʻotua, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoʻomo fakakaukau, ʻe fua mai ko ē te mo manako ke mo fai e meʻa ʻofa fakaʻotua mo e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakafua hoʻomo. Pea kapau ʻe nofo maʻu e ngāue ko ia, ʻe hoko ia ko e meʻa ke mo ʻulungaanga ʻaki. Toutou hoko meʻa ko ē ko e ʻulungaanga ia, ko homo ua totonu ia, ko e tuʻutuʻuni leva ia homo ikuʻanga. Ko e moʻui taʻengata. Moʻui taʻengata. Ko e ʻipiseli ʻanenai. Ko e fiefia e lau lelei ʻa e lēsoni, ko e fakamanatu pē ki he muʻa pea mau talamonū. ʻE hanga ʻe he ʻofa, pea mo e nofoʻia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi muʻa, ʻo pukepuke hoʻomo nofo mali ke tolonga, kae ʻoua ʻe toki fakamāvae kimoua ʻe he mate. Mau ʻofa atu, pea mau talamonū. Ko e sākalamēniti ʻo e ʻOhomohe ʻa e ʻEiki. ʻE ʻEiki ʻaloʻofa, ʻoku ʻikai te mau ʻunuʻunu mai ki ho keinangaʻanga ni ʻi ha falala ki haʻamau māʻoniʻoni, ka ki ho ʻaloʻofa ʻoku lahi. ʻOku ʻikai te mau taau kimautolu ke tānaki ʻa e ngaahi momo ʻi ho ngaahi keinangaʻanga. Ka ʻoku pehepehē ai pē ʻa e ʻAfiona, pe ko ho ʻulungaanga ai pē ʻa e fai meesi, ko ia ʻe ʻEiki lelei, tuku ke pehē ʻemau kai ʻa e sino ʻo ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi, mo inu hono taʻataʻa. Koeʻuhi ke fufulu ke maʻa ai homau sino angahala ni mo homau laumālie ʻi hono sino mo hono taʻataʻa maʻongoʻonga lahi, ke mau nofo maʻu ʻiate ia, pea mo ia ʻiate kimautolu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻi hoʻo angaʻofa ongongofua naʻa ke foaki ho ʻAlo pē taha ko Sīsū Kalaisi ke kātaki ʻa e pekia ʻi he kolosi mo homau huhuʻi. ʻA ia ne ʻatu tā tuʻo taha ai ʻa ʻEne ʻAfio, ko e feilaulau maʻongoʻonga ʻaupito mo haohaoa. Ko e hifo fakalelei, ko e totongi feʻunga ʻi he ngaahi angahala ʻa māmani kotoa pē. Pea naʻa ne fokotuʻu ha fakamanatu ʻo ʻene pekia maʻongoʻonga ko ia, pea ne fekau ʻi heʻene kosipeli māʻoniʻoni ke mau fai maʻu ai pē ʻa e fakamanatu ko ia, ʻo aʻu ki heʻene toe hāʻele mai. Ko ia, ʻe Tamai ʻaloʻofa, ʻoku mau kole ke finangalo mai kiate kimautolu, pea ʻi heʻemau maʻu ʻa e meʻa ni, ʻa ia ko e mā mo e uaine, ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke fakamanatu ʻaki ʻene mamahi mo pekia. ʻOfa ke mau maʻu ai hono sino mo hono taʻataʻa langilangiʻia. Ko ʻEne ʻAfio naʻa ne toʻa maʻa ʻi heʻene fai ʻa e ongomoʻui fakaʻosi. Ko ʻene fakafetaʻi ʻana ne pakipaki ʻa e kau ako ʻo ne pehē, ko hoku sino eni kuo ʻoange maʻamoutolu, mou fai pehē ko e fakamanatu kiate au. Pehē foki ʻene toʻo e pū ʻi he aumoe. Ko ʻene fakafetaʻi ʻana naʻe ʻatu kiate kinautolu ʻo ne pehē, mou inu kotoa pē mei ai. Ko hoku toto eni ko e toto ʻo e fuakava foʻou pea ʻe liliu maʻamoutolu mo e tokolahi koeʻuhi ke lava ai ʻa e fakamolemole. ʻIlonga haʻamou inu ia, mou fai pehē mo fakamanatu. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻEiki, ko e ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona naʻa ke ngaohi ʻemau ʻuluaki mātuʻa, ʻa ʻĀtama mo ʻIvi, ʻo ke tāpuakiʻi ʻena nonofo. ʻOfa ke hifo ki he ongo meʻa ni ʻa e koloa ʻo hoʻo kelesi, ʻo fakatapui ʻa kinaua ʻa e sino mo e laumālie, ke na nonofo feʻofoʻofani ke ʻosi ʻena moʻui, kae hōifua ai pē ho finangalo ʻiate kinaua. ʻE ʻEiki, ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, mo ʻAisake, mo Sēkope, ʻa e ʻAfiona naʻa ke tāpuakiʻi ʻenau nonofo ʻa e kau pēteliake ko ia. Ke ke hifo pehē mai hoʻo tāpuaki ki he ongo meʻa ni, koeʻuhi ke na fai ho finangalo, ʻo nofo malu ai pē ho lalo kapakau, ʻo moʻui hoʻo ʻofa ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻena moʻui. ʻE ʻEiki, ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻAfiona naʻa ke foaki ho ʻAlo, ko e husepāniti ʻo e Siasi, ʻo ne foaki ʻe ia ʻene moʻui koeʻuhi ko ia. Ke ke tuku mai ʻa e anga ko ia ki he ongo meʻa ni, koeʻuhi ke ʻofaʻi hono uaifi ʻe he tangata ni, pea ke angalelei mo talangofua ʻa e fefine ni ki hono husepāniti. Ke na fakatou hoko ko e ʻea ʻo e puleʻanga taʻengata, ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Meʻa ke tau himo tuku ʻi he 581 ʻo e Folofola Himi. 581. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, ko hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e mata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki taʻe hano pulonga. Ka sio pau, lata ia. Ka ʻoku ka sio ʻa hono fofonga, te u toki lata ia. Fakamolemole, tau hiva he veesi fakaʻosi. Tuʻu ko e ngaahi lelei ʻo e langi ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai ngatu ai. Pea ka ʻosi ha ngaahi kuonga, te u kei toʻoa pē ʻi hono fofonga. Ka sio pau, lata ia. Ka ʻoku ka sio ʻa hono fofonga, te u toki lata ia. Hili e kelesi mo e tāpuaki, mo kātaki mo fai mai ʻa e monūʻia. Tau lotu. He ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi ai e siasi ia, pea mo Ala, Pale, kae ʻumaʻā e fāmili, fakatahaʻanga ni, pea fai pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻI he aʻu ki Saione ʻa hotau Mīsaia, ke ne fakamoʻui ʻa e kakai ia. Mali ʻikai masiva ʻi he fakamālō, he naʻe fai ʻOsana ʻe he ngaahi fanga. Hau hiva ʻOsana, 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 ʻi hotau ʻEiki. Tauhiva Hosana, Hosana, Hosana ki hotau ʻEiki. Pea ʻoku ke ʻofa ki he fānau iiki ʻa e ʻEiki ko Sīsū ʻi he maama lelei, tau faʻa fakataha ke tau ʻāʻia, ʻo fai ʻetau Hosana ki hotau Mīsaia. Tauhiva Hosana, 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 Hosana ki hotau ʻEiki. Tauhiva Hosana, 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 Hosana ki hotau ʻEiki. Fuoloa, kuo fuoloa. ʻo kavenga naʻa ku fua, he tuki faʻo he ʻakau, naʻa ku totongi homo ua, toʻo ki au, toʻo ki au. Ko e meʻa ke pākingi pē hala ko e.